Wid tid i d-ittwalin TQ5, simi nleḥḥu ɣer zdat, nettemlili-d kra n yemdanen iqbayliyen, ladɣa tasut-agi tamaynut yessewhamen. Ass-agi, nruḥ ar yiwen n ilemẓi, ilemẓi yessewhamen d akken yessuqel-d yiwen n ubruy seg udlis i yura umaru aqbayli Karim Akouche, s tefransist, La religion de ma mère. Yerra-t-id ɣer teqbaylit, uran-t-id daɣen, yexdem-it-id s wudem n tvidyut, ad d-nmeslay fell-as. Waki d Salim Kadem, uma iniɣ azul fell-ak a Salim. Azul fell-awen, azul a Dda Racid, azul akk wid yettabaɛen Taqbaylit 5. U tanemmirt i leqdic i txeddmem daɣen kunwi. Salim, aseqsi kan amezwaru, d acu yewwin Salim Kadem ar wedlis i yura Karim Akouche, Religion de ma mère, i wacu textareḍ abruy seg-s akken ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit? Di tazwara, a Dda Racid, nekkni nella akkaki nqeddec di tdukliwin tidelsanin. Umbeɛd, c'est-à-dire iseggasen-agi ineggura, il y a un certain blocage, une certaine censure et tout, irkudi ɣef les produits nxeddem. C'est-à-dire, ma yella ur txeddmeḍ ara di leqdic deg way bɣan nitni, on te bloque, ak kksen l'agrément et tout. Donc, nufa-d iman-nneɣ nqeddec akkaki en électron libre. Ukan d-uɣaleɣ kan ar tsuqilt ar leqdic-agi aneggaru i nexdem. Tikti tella-d Si Ɛmara Belqasem, d ilemẓi-nni yuraren di tvidyut-nni. Yeɛǧeb-as le texte-nni, comme, c'est-à-dire, on travaille beaucoup plus di le théâtre engagé, c'est-à-dire nxeddem aṭas di l'engagé. Yeɛǧeb-as, ɛeǧben-as les extraits-nni, yesteqsa-yi-d, imi yid-i ixeddem acḥal ayagi ama d amezgun. Yesteqsa-yi-d, yenna-k ma nezmer ad nxemmem lḥaǧa s-yes, wwiɣ-t, ɣriɣ-t, donc ɣriɣ akk l'ouvrage n Karim, nettsellim fell-as. Imir nekkes-d akka, nekkes-d quelques extraits, des extraits forts daxel, des extraits pertinents, yala dɣa des extraits i ɣ-iḥuzan mliḥ nekkni s tsuta-agi, s yilemẓiyen-akini. Donc, ur d-nexdim ara kan l'adaptation neɣ d la traduction weḥd-s neɣ d l'adaptation weḥd-s. Teḍra-d d la traduction, parce que c'est un ouvrage littéraire, donc nekkini d obligé ad xedmeɣ la traduction-nni. Acu kan, ilaq ad tili yid-s une adaptation, axaṭer ad tt-id-nerr interpréter, c'est-à-dire on va interpréter le texte, donc le style d'écriture yemxallaf ma yella d la traduction, donc d l'adaptation. Nextar-d imeslayen ilaqen, neɛreḍ nxemmem un petit travail de recherche, on a eu l'autorisation n Akouche. Akka, nemɛawan akk gar-aneɣ, ama d nekk, ama d l'équipe akk ixedmen yid-neɣ, ama d Ǧamal Kacir i ixedmen yid-neɣ ccɣel-agi, iɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ s le matériel-is. Donc, atan, neɛreḍ akka ad nxemmem leqdic, ara balak ad d-issaken cṭuḥ imdanen, balak d leqdic ara yawin daɣen wid ur neqqar ara, ma teɛǧeb-asen tvidyut-agi, peut-être d annect-nni ad ten-yessawḍen ad ɣren l'ouvrage n Akouche daɣen. Lakud ad nefk l'occasion i win ur neɣri ara ad isel, ad iwali. Xas ur yeɣri ara l'ouvrage n Akouche, neɛreḍ newwi-as-t-id s wudem nniḍen. S tidet, a Salim, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, imi imeslayen i d-tgam akkaki neɣ ibruyen i d-tfernem seg udlis-agi, La religion de ma mère n Karim Akouche, netta yenna-ten-id s tutlayt tafransist, ɣas ulamma iḥulfan-is s teqbaylit, u kenwi tesseknem-d iḥulfan-nni, truḥem, akka i d-tenniḍ, mačči kan d tasuqilt, d asmuḥyet, l'adaptation au contexte kabyle, d tagi i yeǧǧan nekkini, mi sliɣ, cerweɣ, u mačči ḥaca nekkini, aṭas imeddukal i d-yessawlen, qqaren, a wi yufan ad ɣ-d-tawiḍ arrac-nni, xersum yiwen deg-sen, i wakken ad ɣ-d-imeslay ɣef annect-agi. Melmi txedmem ccɣel-agi, a Salim, uqbel ad nruḥ ad s-d-nsel? Donc, le travail, a Dda Racid, leqdic-akini, nebda-t waḥed, nebda-t ad d-nini akka tlata wagguren ar deffir. Axaṭer nexdem ciṭuḥ, nehder fell-as, nesqerdec-it, ur nebɣi ara, nekkini, nekki yecban, ur bɣiɣ ara ad ffɣeɣ si la vision n Akouche daɣen, c'est-à-dire, je devais, c'est-à-dire l'originalité de l'ouvrage ilaq ad t-ǧǧeɣ. Donc, daɣen c'est une responsabilité. Waḥed 3 cchur akini, nexdem ɣef le texte, neṭravayi ɣef uḍris-nni. Asmi nwala yewjed, nnuda-d akkaki wid i izemren ad ɣ-ɛawnen pour le filmer, u ad t-nenregistrer. Imi d-nejmeɛ l'équipe arkulli ilaqen, nerna nehḍer ɣef le scénario de l'image, c'est-à-dire ur nebɣi ara ad d-nillustrer kan, ad nesnat l'interprétation, mais on voulait aussi transmettre un scénario de l'image, ayen ara yetbeɛ akka bnadem. C'est-à-dire yeddukel akked le texte-nni, anda twalam nextar akka kra les dates, les dates historiques, xas ulamma ur d-bant ara mliḥ, d ayen nɛemmed deg-sent. On a choisi quatre neɣ cinq dates, 2001, 80, l'insurrection de Ounat Cheikh Ahaddad, 1871, 49, et nessexdem, je pense, 547, la première compagnie, l'invasion arabe. Ɛuqba ben Nafaɛ, le général militaire. Non, non, la première a Dda Racid, Lmuhaǧir Abu Dinar, je pense. Abu Dinar, Abu Dinar, ça, c'est Abu Dinar, tamezwarut. Tamezwarut Abu Dinar. Lḥaṣulin, d ayen yessefraḥen ma twala akka tasuta tamaynut ssnen amezruy, ula qqaren nettwakellex, maca akka tettwaliḍ akka, Salim, nettwakellex aṭas, aṭas, sxedmen ddin i wakken ad mḥun laṣel. Atan ar tura nettwali les fruits ukellex-agi, ma twaliḍ tasuta tamaynut n Iqbayliyen, ad sexdamen akk lehdur n taɛrabt di ddin, yecban uqsimu billah, bi idnillah, in ca Allah, alḥemdulillah, tabarakallah, ɛam saɛid, annect-agi akk ur llan ara zik, ur llan ara zik, jida, cfiɣ, ur tessin ara acu meqqaren, in ca Allah, ma yebɣa Rebbi a mmi, ur neẓra si Rebbi a mmi. Lehdur-agi akk ruḥen, beddlen-ten s lehdur i d-yusan si ccerq. Neɣ akka? D tidet a Dda Racid, nekkni daɣen mačči d l'emprunt ur nebɣi ara, neɣ yakk timeslayin n ddunit tettawit-d timeslayin nniḍen. Acu kan, ma yili tesɛiḍ ameslay-nni, a wi yufan ad tesxedmeḍ ameslay-nni. Tura ma yili d ameslay ur tesɛiḍ ara di tutlayt-nni, treḍleḍ-t-id. Ulac uɣilif. Mi i yettuɣaḍ lḥal, ma yili imeslayen-nni nesɛa-ten, yerna ur nessexdam ara, ad d-nettawi seg wanda nniḍen. S tidet. Ma yella llan, llan, axaṭer nniɣ-ak-d, jida urǧin tenna-k lḥemdullah. Jida cfiɣ, temmut en 87, teqqar ma, tenna-d ur neẓra si Rebbi. Akka i d-teqqar, ur neẓra si Rebbi. Ça veut dire, c'est l'équivalent lḥemdullah. Ur d-teqqar ara ncallah, qqaren-d ma yebɣa Rebbi a mmi. Akka i d-teqqar. Ma yebɣa Rebbi, donc, d tidet. Ttruḥun s leɛqel, s leɛqel, xaṭer à cause des médias, à cause de l'école, à cause des mosquées, wagi i ɣ-d-iwwin armi nuɣal ur nessin ara iman-nneɣ, yeqqar umeslay, tura mi d-neṭqeḍ, ad k-d-inin nekkni d imselmen si zik. Acu, ur nelli ara d imselmen de cette façon-là, akken i tettwali akka tura, imeslayen-agi ijdiden. Neɣ akka? Akka, exactement. Donc, nekkni ad nettɛaraḍ d annect-nni, bɣiɣ kan ad rnuɣ ad k-d-mmeslayeɣ ɣef yiwen ccɣel i nexdem di leqdic-agi. Ma yella twalam, le sous-titrage nexdem-it s teqbaylit. Nekkni nɛemmed, aṭas i ɣ-d-isteqsan, nnan-aɣ-d ayen mačči s tefransist i txemmem, neɣ s taɛrabt, ayen le texte yettwaxdem s teqbaylit, ternam-as-d sous-titrage s teqbaylit. Nekkni nɛemmed deg wayagi, ɣef wacu, nessexdem aṭas imeslayen daxel imaynuten, donc, ma yili walbeɛḍ yesla ur yefhim ara ameslay-nni, yezmer ad t-iwali, ad iẓer amek yettwakteb, yezmer ad t-id-inadi. Tanemmirt-ik. Voilà. Wac-aki yeɛǧeb ccɣel-nwen, vraiment txedmem une équipe sur tous les plans, rien à dire. Sur le plan linguistique, atan walaɣ tessawlem même Elias Belaidi, d aselmad n tmaziɣt, ahat iɛawen-iken deg wannect-agi. D ameddakel, d netta i ikurijin le texte, c'est-à-dire le texte final, d netta i ikurijin, en même temps, d netta i ixedmen le sous-titrage, d netta i t-iṭapin, d netta i t-iqeɛɛden arkulli. Eh ben voilà, un travail accompli, un travail d'équipe, dima yettawi s ayen yelhan. U tanemmirt-nwen, a Salim, tura nruḥ ad nsel i lklip-agi i txedmem s wazal-is, tefkam-as azwel nniḍen, ur tsemam ara ddin n yemma, maca tsemam-as Tafriqt yennejla ugafa-s, akka. Taferka yennejla ugafa-s. Akka. Donc, l'Afrique qui a perdu son nord. Exactement. D'accord. Son nord a double sens. Son nord, yeɛni d agafa-ines, et son or, d awraɣ-ines, d ddheb-ines. C'est-à-dire, c'est le cœur de l'Afrique. Tanemmirt. C'est, voilà. Tura nruḥ ad nsel i lvidyu-agi, n Salim Kadem. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas mi ɣ-d-tefkiḍ azref ad t-id-nesɛeddi di TQ5. Awal-ik aneggaru, Salim? Tanemmirt-ik a Dda Racid, tanemmirt i TQ5 ɣef leqdic-nwen irkelli. Xas akka ulamma deg uẓeṭṭa l'internet kan i tellam, ulamma nettabaɛ-iken s waṭas. Nekkini daɣen ad snemmreɣ irkelli arbaɛ ixedmen yid-neɣ, mačči d axeddim-iw, mačči d leqdic-iw nekk weḥd-i, c'est toute une équipe, ama win i d-ixedmen s leqreb, win i d-ixedmen s lebɛed, donc c'est toute une équipe, mačči d axeddim-iw nekk weḥd-i. Acu yessemlal-aɣ-d yiwen yiswi. D winna kan, d winna kan i d l'essentiel, icɣeb-aneɣ tmeslayt-nneɣ, icɣeb-aneɣ l'identité-nneɣ, tecɣeb-aneɣ la situation deg wayen nella ass-a. Lakked nebɣa nekkni, c'est-à-dire, a wi yufan wid iqeddcen di le domaine-agi n cinéma, neɣ l'audiovisuel, neɣ acu, c'est-à-dire, ad encourager ciṭuḥ, ad nexdem dans ce sens. A wi yufan ad nezmer ad nettproduit akka chaque 2 mois, 3 mois. Mais ma yili d le bénévolat, a Dda Racid, c'est pas évident ad tafeḍ kul ass wa ixeddmen yid-k baṭel. Awal tenniḍ-t-id, tessaramem TQ5 ad tili di satellite, mačči d lebɣi ulac, attan di les réseaux sociaux kan, acku nella di satellite, d lqella n wedrim i yeǧǧan TQ5 nekkes-itt di satellite, acku axaṭer imawlan n tedrimt iqbayliyen ur ttaken ara, ur ttɛawanen ara, nessaram ad d-ɛiwnen, i wakken ad nerr TQ5 di satellite, ad tt-walin yakk di tmurt, wakken daɣen ad ɛiwnen ilmeẓyen i ken-yecban di le domaine-agi n l'audiovisuel, ad txedmem isura, d acu akka i yettaǧǧan tura Iqbayliyen, malheureusement, ad nawi un débat fell-as ahat tikkelt nniḍen, ad nettwali di Remḍan-agi, Iqbayliyen, ladɣa tilawin, tilmeẓyin, branchent akk lmusalsalat-nni ttɛeddayen, ama d Yemma, ama d Sebɛa Ḥaǧarat, ama d, isem-is Bnat Lblad. Yerna xedmen tura, xedmen la qualité, u stixren i ddin s waṭas, parce que bɣan ad arabisent d'une autre façon, en arabe algérien, avec des scénarios bien ficelés, avec des prises de vue extraordinaires. Apparemment, même ils ont eu de la consultation des Turcs. Juste le but, c'est d'arabiser encore davantage. Exactement. S taɛrabt n Lezzayer, zik s taɛrabt n lfusḥa, tura atan uɣalen ɣer taɛrabt n Lezzayer, wacu i k-yettuɣaḍ lḥal aṭas, aṭas, anda twaliḍ tilivizyuwat n teqbayliyin ulac, non seulement ulac-itent, ma yella wayen yellan, ad sɛeddan kan des feuilletons n teḍsa, n tibbuhlelt, alors que nesɛa des jeunes i k-yecban keččini, vous êtes bourrés de talent, nesɛa des scénaristes extraordinaires, izemren wacu-ki umneɣ belli d acu akka yeǧǧan tamurt n Leqbayel ilaq ad truḥ i wakken ad d-tawi tuddsiwin tisertanin, des institutions politiques-ines, un minimum l'autonomie large, i wakken ad nesɛu akken i kenwi, s inaẓuren-agi n ssinima, ad tuɣalem ad txedmem des feuilletons, mi gad-agi nettwali di Remḍan-agi, u daɣen tilivizyu am TQ5 ad teqwet, d acu akka yesselḥun taqbaylit ɣer zdat. Neɣ akka, Salim? D tidet a Dda Racid, ula i d-rnu ɣef wayen akka i d-tenniḍ arkulli. Nessaram akkaki ad tefkem yiwwas akkaki, c'est-à-dire ad nserreḥ i wawal i wakk ad nesqerdec ɣef temsal-agi n wayen yeɛnan ama d la culture, ama d mouvement associatif, ama d ccɣel-agi akk s wacu qeddcen di tudrin, wa yufan ad yili un débat spécialement annect-a, axaṭer aṭas n wawal i yellan deffir-s, u aṭas n tfextin i yellan daxel-is. Ad k-ṛeggmeɣ, d acu akka i ssarameɣ, ça fait longtemps tura ad xedmeɣ une équipe ay d-ɛawnem, d'artistes audiovisuels, des professionnels de l'audiovisuel, ẓriɣ belli yeččur wulawen-nwen, akken yeččur wulawen-nneɣ, ad nexdem un débat ɣef wannect-agi, ad nmuqel tifextin akk i yellan di lecɣalat-agi. U tanemmirt i tikkelt nniḍen, ma d kenwi, d kunemti i d-iqqimen yid-neɣ, iyyaw ad nwalit asaru-agi i yexdem Salim Kader, netta d yimeddukal i k-d-izzin. I sya nemlil di udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Bɣiɣ ad suɣeɣ, ad ɛeggḍeɣ, imeslayen-iw uɣalen d tirgin yessenfufuden imi-w. Dayen, ur zmireɣ ara ad ten-rreɣ. ilaq ad ten-id-rreɣ. Yes-sen ad sserɣeɣ tikerkas-nwen, ad d-skefleɣ tidet tmeḍlem. D tanzayt yurǧan acḥal d iseggasen. Ldiɣ-d allen-iw yedreɣlen, giɣ-d tabɣest i yifadden-iw yerẓen, greɣ-d nnehta ifuḥen, qubleɣ lekwaɣeḍ-iw d isemmaḍen. Fesreɣ-ten-id di tɣerɣert, apaspuṛ, la carte d'identité, d iḥcayciyen. Jeggren-ten-id s yini n tneslemt, ttwajerden s taɛrabt. Walaɣ-ten, qelbeɣ-ten, kemceɣ-ten, sneslaxeɣ-ten. Ulac deg-sen tutlayt n yemma. Ma teẓreḍ tutlayt n wid i k-iḥekmen mačči d tutlayt n yemma-k, ẓer aql-ik seddaw udabu amhersan. D awezɣi ad yili d lkaɣeḍ agensas n wayen lliɣ. Lkaɣeḍ-agi ur yi-semma ara. Yerra-yi d war isem. Ilqem-iyi udabu s ssus. S teqbaylit, la carte d'identité neqqar-as nnekwa. Anamek-is, winna yellan di lkaɣeḍ-nni d nekk. Ulac nekk di lekwaɣeḍ unṣiben. Deg-sen yella wayeḍ, yella win ur nelli, yella wulac. Ma d nekk deg-sen ulac-iyi. Taferka yennejla ugafa-s, i s-yenna umedyaz. Agafa yettnadi ɣef yiman-is. Tafekka-s di tferka, ixemmimen-is di Mekka. Armi nuɣal d Lmeɣrib Lɛarabi. D tafyirt i yettcerrigen ul n wegrud amaziɣ. Tamurt tečča si tmagit timzennaqt. Tamagit timzennaqt turew-d tatut. Tatut tesɛa-d nnger. Nnger isuṭṭeḍ ttar. Ttar yeǧǧa-d iwaɣezniwen. D anwa nekk? Ur ẓriɣ anda ddiɣ. As-d ar d-ufeɣ, ad tthummuɣ am iḥizi. Ttwacekkleɣ deg uẓeṭṭa n wakud. Ar zdat, agris yegguni-yi. Ma uɣaleɣ ɣer deffir, anaɣur yeskenf-iyi. Ttnadiɣ tifrat. Anda-t usirem? Anda-tt tutlayt n yemma? Anda-t ddin n baba? Anda yedda umezruy imenza? Anda-ten yidammen d yiɣsan-nni? Acemmek deg wakal, acemmek deg uɣerbaz, acemmek di tudrin, acemmek di temdinin, acemmek ɣef iẓekwan, acemmek yenǧer di twenza-nneɣ. Imɣaren izemniyen n tferka nnan: "Skud izmawen ur sɛin ara imazrayen-nsen, amezruy ad yesbuccuɛ iṣeggaden." Neggumma ad negzu, amezruy ur yelli d amsisa imernan, acku d ajgu inazmaren. D nekni i yettgen afud i yimsenger-nneɣ. D nekni i d agdud yellan ur nelli. D agdud yeddren deg umyi. D agdud yettaḍsan am At Siẓar, yettrun am At Abu Dinar, yettargun am At Bijar. Imnekcam zgan rran-aɣ tili, neɣ nteddu yid-sen am tili-nsen. Nettuɣal d acemmek ma ulac-iten. Ass deg i d-luleɣ, semman-iyi Aɛrab. Ass deg ara mmteɣ, ay imeḍlen d ineslem. Arra n tlalit-iw d arra n lmut-iw. Taḍuṭ d tidilt n yemma, fsint, ulment, nnḍent deg uyaẓil. S yes i ẓẓaden amezruy-nsen ass-a. Ma d yemma, ǧǧan-tt d taɛeryant. Nɛeggeḍ, nuzzel, nessusem, nedder, neɣza, nessekfel. Akken taferka ad d-taf agafa-s.